Hello friends song, tini norok bai kok kaisa share khainani ang phai tongo. Tamoni hinkhe omo hai tatal norok ta banijak thung. Hinkhe norokni rang puisa buini bai ta thokjak thung. A kokno twiwi norokno clearly tabuk proof ni loge norokno phunugwi rinai. Hinkhe bayasong norok oro nugwi mankhna. Naidi, miya aphuruni 5 tarik, 1 mas 2024. Hinkhe 24. Hinkhe aro phone number bo tongo. Hinkhe oro Shillong Tir official bo swijak. Hinkhe oro ending guti to show khlaikha. Hinkhe bo tamo sa, miya aphuru bo 4 tariko bo 03 by 94 direct guti success khai rikha phung buino. Ha, hinkhe tarpore, hinkhe miya 5 tariko bo tamo hinwi sa, naidi tini ni bagwi bo norok bagwi phunui tongo hai omok somok. Hinkhe tei kaisa kok aro tamo sa bo, boni o je ticket, mane o seal, mane Shillong counter ni seal si phung obo. Hinkhe Shillong counter ni receipt copy o le bahai khe boni mobile number phai. Abo tatal fraud, norok khwnai naidi boni kokno, bo tamo sa, 100% omo hai bai norok ta manjak thung. Norok omo hai rokno oro ta thwngdi. Norok thwngna hwnkhe norok YouTube o naiwi follow khai thwngdi. Norok swkang rang puisa rohogwi norok rang sana wngkha hwnkhe rang ta rwdi, koino rang ta rwdi, obo fraud norokni pura loss wngnai. Hinkhe dui guti phung oro 4000 taka mannai phung, 5000 taka mannai phung, omo hai jaga ta thangdi. Norokno koi rang sanglak, dorkar nangkhe norok buini YouTube channel o thangwi membership join wngdi. Ayang khe norok buini guti no play khlai di. Omo swk jora kaham kwrwi khe video nai naidi bayasong no. वो भी रिजल्ट देगा, बॉम्ब रिजल्ट देने वाला, ठीक है? जो भी आप कॉन्टैक्ट करेगा, डायरेक्ट ये उठा के दे देगा, ठीक है? डायरेक्ट गुटी उठा के दिखा देगा, ठीक है? जल्दी से जल्दी भाई के साथ कॉन्टैक्ट करो, ठीक है? कल भी दिया था, कल भी डायरेक्ट एफआर का सक्सेस करके दिया, ठीक है? डायरेक्ट 0330 में डायरेक्ट सक्सेस करके दिया, ठीक है? इसलिए बोल रहे, जिस भी भाई को 5 तारीख का रिजल्ट चाहिए, वो भी एफसी गुटी, डायरेक्ट भाई के साथ कॉन्टैक्ट करो, वो भी सील मारा हुआ गुटी मिलेगा, वो भी काउंटर फिक्स गुटी होगा, डायरेक्ट काउंटर से, ठीक है? इसलिए बोल रहे, जल्दी से जल्दी भाई के साथ कॉन्टैक्ट करो, ठीक है? सिंगल गुटी में बॉम्ब रिजल्ट देने वाला है, ठीक है? तो ठीक है, तो बेईमान बंदों के पास मत जाओ भाई लोग, डायरेक्ट काउंटर से गुटी लेके खेलो, ठीक है? काउंटर फिक्स गुटी मिलेगा, गवर्नमेंट का सील मारा हुआ है, देखो, और गुटी ढक के रखे। जो भी भाई खेलना चाहते हैं, भाई के साथ कॉन्टैक्ट करो, ठीक है? यहाँ पर 4000 रुपये हिट लिखा है, आप चाहे तो ज़्यादा भी कर सकते हो, ठीक है? इसलिए बोल रहे। तो हेलो गाइस, आपका भाई फिर से आ चुका है टुडे का बॉम्ब रिजल्ट लेके, ठीक है? आज का डेट आप लोग देख ही सकते हो, 5 तारीख 1 महीना 2024 का, ठीक है? Direct counter fix result मिलेगा, वो भी गवर्नमेंट का सील मारा हुआ, ठीक है? डायरेक्ट गवर्नमेंट का सील मारा हुआ रिजल्ट मिलेगा, direct counter fix result मिलेगा, ठीक है? ये देख सकते हो, गवर्नमेंट का डायरेक्ट सील मारा हुआ गुटी है, ठीक है? वो भी डायरेक्ट एफसी गुटी मिलेगा, डायरेक्ट दो गुटी में एफआर ऐसा दोनों राउंड सक्सेस करके देगा आज का, ठीक है? 5 तारीख का डायरेक्ट एक गुटी में सक्सेस करके देगा, ठीक है? एफआर का एक गुटी होगा, एसआर का एक गुटी होगा, ठीक है? इसलिए बोल रहे हैं, जिस भी भाई को अपना लॉस रिकवर करना है, वो भी सिंगल दो गुटी में, जल्दी से जल्दी भाई के साथ कॉन्टैक्ट करो, ठीक है? डायरेक्ट एफसी गुटी देगा, ठीक है? ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 8787348928, ठीक है? 8787348928, ठीक है? जिस भी भाई को अपना लॉस रिकवर करना है, वो भी सिंगल गुटी में, जल्दी से जल्दी भाई के साथ कॉन्टैक्ट करो, ठीक है? और डायरेक्ट गवर्नमेंट का सील मारा हुआ गुटी मिलेगा, ठीक है? डायरेक्ट फोरकास्ट रिजल्ट देगा, बॉम्ब रिजल्ट देने वाला, ठीक है? जो भी भाई आप कॉन्टैक्ट करेगा, डायरेक्ट ये उठा के दे देगा, ठीक है? डायरेक्ट गुटी उठा के दिखा देगा, ठीक है? जल्दी से जल्दी भाई के साथ कॉन्टैक्ट करो, ठीक है? कल भी दिया था, कल भी डायरेक्ट एफआर का सक्सेस करके दिया, ठीक है? डायरेक्ट 0330 में डायरेक्ट सक्सेस करके दिया, ठीक है? इसलिए बोल रहे, जिस भी भाई को 5 तारीख का रिजल्ट चाहिए, वो भी एफसी गुटी, डायरेक्ट भाई के साथ कॉन्टैक्ट करो, वो भी सील मारा हुआ गुटी मिलेगा, वो भी काउंटर फिक्स गुटी होगा, डायरेक्ट काउंटर से, ठीक है? इसलिए बोल रहे, जल्दी से जल्दी। Bayasong ang norokno kok kwcharma khe kok khe hai se, omo hai borok rok bai norok khwiwi ta kwchajak di, norok fraud borok bai ta malai di, norok je YouTube o nai di, Facebook o nai di, onek kisu tabuk help khainai borok tongo, norok se abo se norokni bokhorogo, norokni bwkhao romna nangnai. Hinkhe ha kokni bagwi norokno ang sao, norok jesa phano loss wngwi tongthung, norok omo hai rok bai ta manjak thung. Norok jodi loss wngwi tongnai borok rok hinkhe norok ang bai comment khai di. Ang norokno bumai khe thwngnai oboni kaisa idea norokno ang riwano. Chwng norokno help khainai, ani channel ni 100% norokno help khainai. Norok ni loss wngkha hwnkhe norok comment khai di, comment khai sa di, tarpore norok bai ang kok salainai. Ani Facebook o onek, Facebook o do, Facebook nai tongnai rok sai mano. Hinkhe Facebook o, Facebook page ni o borok kwbangma aswk guti, single guti, house ending guti, obo hai khe norok nungwi mane bui comment khaio, kintu abo hai jaga rok ta thangdi, abo thangkha khe norok pura fraud wngnai. Bai aswk, aswkno.